Oui, memestra, hein, ho peus un anv divalo, hein. Berr, toull ha lous. Voilà. Me neuze, an aotrou Berthoulous a lavare, me c'hwi an aotrou Konk, ma vefe tennet al lizherenn diwezhañ deus o anv, vefe ket gwelloc'h, hein. Setu. Neuze, memestra, an dra-se, an istorik-se, a ziskouez tre da bras e plije dezhañ ivez farsal, quoi. Neuze, bremañ, Michael Konk, hein, gant ur Q pe ur K e fin, hag a zo niz bihan, hein, neuze n'ouzon ket penaos out ker, ka, non, par da, da, enfin, kerent da, da, da aotrou kont forzh penaos n'eo ket ur mab bihan, bihan, peogwir e oa beleg, neuze n'eus ket bet a vugale. Ya. Unan kuzhet memestra. Setu. Ma, lavaret Tost, to- tost. hein. Niz bihan, enfin, ganet on bet e, e Keransioù. Dabot 'm eus gwelet war ar gartenn, war dre, dre nij, n'on ket ur c'hilometr pe zaou deus Treoure. Lak tost, tost. Tostoc'h. Met n'em eus ket anavezet anezhañ. Hein. Anavezet em eus Treoure da c'houde, bon, ar bruderezh diwar paotr Treoure diwar-benn an August Comte-se, klevet em eus bet va zad-kozh un tammig. Va zad-kozh a zo marvet en e bloavezh 60. Ah ya. Bon, me 'meus ket kalz a... n'hellan ket kontañ kalz a dra diwar-benn paotr Treoure, nemet just eo evit kantved deiz-ha-bloaz. E 1974 e oa bet ar gouel vras e Plougin evit lidañ an aotrou Konk, an aotrou paotr Treoure kwa. Ha setu e oa bet leun a dud o kanañ hag o kontañ. An dalc'h em eus soñj deus Noël Cabon. Noël Cabon a oa er c'honter ampart bet ganet e Porspoder. Ha da poent-se e oa e sapre konter Brudet emañ oa kamalad Alphonse Arzel, me gav din. Enfin, mare ar JAC, quoi. Hag emañ 'noa distaget Yann ar Paomat. Me 'moa ket met 20 vloaz d'ar poent-se, hag e moa kavet an dra plijus, brezhoneg yac'h, brezhoneg distagellet, ha setu kerkent hag ar poent-se 'moa 'moa bet c'hoant da, da zeskiñ ha da, ha da vont e brezhoneg, da c'houde on oa savet strollad Plougin, gant kalz a dud yaouank all. Hag evit e kantved, non, n'eo ket, dekvet ha kant deiz-ha-bloaz, ah, ya. e 1984, ya. e oa bet ar gouel all e-barzh e Plougin adarre, savet ganeomp dreist-holl, met gant tud all, pedet hon oa sur ar Vro-Bagan da zont, pe laz-kanañ Penn-ar-Bed, ma 'm eus soñj mat, evit kanañ e gantikoù, e ganaouennoù, Ha ni, ur c'hoarierien yaouank ar strollad Plougin, hon doa c'hoariet e vojennoù kwa. Enfin, nebeut traoù, ya. Yann ar Pomad a yoa bet c'hoariet ivez, sur. Corrida Bilbao a bet c'hoariet ivez. Hag nebeut mojennoù all, quoi. Setu an dra-se 'm eus chouch. Met n'on ket niz tost d'an aotrou Konk. Laoskomp ar vojenn da vont. Da, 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 da kozh n'eo ket breur da... Non, non, non. Euh, va zad ku pe va zad you pe dibiou matre e oa tostoc'h. A oa koujinet a... Bon, ar, ar c'honkichen pe ar c'honked a zo bet ganet aon e kostez Plougin pe Goueled-Leon, quoi. Bez eus konked all e Landunvez, ar re Landunvez a zo tostoc'h ouzh an aotrou Konk, ouzh ar paotr Treoureg. Me zo deus er skourr all, quoi, grichoù all. N'em eus ket studiet pizh penaos gwezenn ar grichoù familh, met bez' e c'hellont lavaret ez eus memes tra en orin Boutin, un tu bennak matre daou vloaz zo quoi. Lakaomp, enfin, n'on ket sur. Ya, ya. Ba, ba, trugarez, Mikael. Hag amañ, me 'm eus al levr, justamant, eus 1974, hein, 1974, e oa bet graet neuze ar c'hant bloaz eus e ganedigezh, quoi. Hag aze, an dra-se zo, al levr-se zo bet embannet gant ar Bleun-Brug, hag aze e vez gwelet E vez eo posubl lenn tout e galleg hag e brezhoneg, hein. Les fêtes du centenaire, du centenaire. Sais-tu, hein, le tridôme du centenaire de l'abbé Auguste a été clôturé avec splendeur, sais-tu. Ha bremañ neuze e vo selaouet memestra fablennoù.